Azul fell-awen. Ad wen-d-rnuɣ taɣect n Sliman Ɛazem, deg s-iqqar a wi stufan. D'ailleurs, c'est grâce à vous, je suis en train de redécouvrir aṭas n tuɣac tiqdimin n Sliman Ɛazem que j'ai jamais apprise zik-nni. Tura tt-découvriɣ yid-wen. Donc, voilà, en plus c'est une chanson qui est assez facile à apprendre. Donc ad ssiɣeɣ ad awen-tt-id-xedmeɣ, même si ur tt-maîtriseɣ ara mliḥ, mais bon, c'est pas trop grave. Donc la guitare-inu, isem-is la mandoline, accordiɣ-tt un demi-ton plus bas. C'est-à-dire, serrḥeɣ-asen i lexyuḍ s une case. Donc, ma yella tebɣam ad treglim accordage standard, serset aḍad-nwen dagi, taccordem normalement, akken ad d-teffeɣ, tzemrem ad tt-id-tebɛem. Donc voilà, c'est tout ce qu'il y a à dire. On démarre Slimane. Sya, ad tt-id-ɛawdeɣ. Déjà, ma tremarkim au début, akessar-agi n wadda zgelli, l'accordon, akken tt-id-xedmeɣ, ur d-teffeɣ ara bien. Donc, c'est en essayant ara d-tafem belli des fois ça sonne pas bien, donc ilaq ad s-tɛawdem. Sya, ad s-d-ɛawdeɣ. Sya, ad s-d-ɛawdeɣ en même temps yid-s. Ula di tesɛa taɣect-agi, j'espère que twalam à peu près les différentes notes-agi anda llant. Ma taccordem bien la guitare-nwen, tzemrem ad t-id-tebɛem en même temps ma ad d-yettɣenni pour mieux l'apprendre. Aya, saḥitu.